ça va. Taïf Gomé. Est-ce que ça va? Yesu yagasa arase ngosha mu gitondo. Iwe nta matara yaragira ndashuka. Kaje rimwe na sandari. Kaje rimwe na sandari. Ndo cyari gikapo ciwe. Niyo yari garde nobe. Haleluya. Haleluya. Kana hudumiya nisho. Agakora ibitangaza. Yasanze kana kaya yiro. Kari. Kabere. Nayo erega mana imigambi yawe umwana w'umuntu. Imigambi yose ikora ari misi. Rezasiyo iki. Hari abandi bagira imigambi mibi. Nta muntu wigeze kuvuga ngo ikintu cyo munezeza. Ngo nuko ngo hiri ngo yaje kumivuga gutumwa. Ngo turiye. Uravyibuka. Ngo turi muri bisi. Ngo bisi gashiri. Ngo bisi ngo twagiye mivuga gutumwa. Dupfuye tubaho. Hagati kogara hari igikunze kamakisi. Tubaturiye neza. Mu kintu cyo munezeza Sekasiyo somberasi. Ngo twamara gushika mu bisi gashiri. Ngo turagarasiza ngo turafata ugashi. Yamaza kubate ukuntu mbanga. Haleluya! Haleluya! Como no imigambi y'abana. Tunamu haleluya. Ati imigambi y'Imana batara. Ihora ari myiza ku mwana w'umuntu. Imigambi y'Imana iteka ryose ku mwana w'umuntu. Ihora ari myiza. Ihora ari myiza. Ibi byose muzabona guhura nabyo bigenda bigukandaganda. Acha tuteseke. Ulimwengu tutese, watu watusimange, watuseme mabaya. Haleluya! Inzote zo abandi abantu bose bavuga ku isi uko bashaka. Inzote zose tuzaguhimbaza. Haleluya. Reka tukaduca mu ndimi. Turirimba ngo rega mani imigambi yawe ku mwana w'umuntu. Ibihe byose bigoranye ku isi. Yesu wasanga kana kayo. Kayo kabaye nanya. Yamaka ngo mukazana. Barakaza. Waragise wagahagarara hejuru. Arakati wakana kanguka vuba. Dufite ibintu byinshi twabwira muri mukino gitondo. Tukabwira ngo nibikanguka. Kuko umunezero n'ibishimo dufite. Niba iravuga ngo wishimira Imana yawe mu mutima wawe winezerewe. N'Imana nayo izogira gute?